Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahi rabbil alamin. Wassalatu wassalamu ala asyrafil anbiya wal mursalin Sayyidina wa habibina wa syafi'ina wa maulana Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi ajma'in wa subhanallahi walhamdulillahi wa la ilaha illallah wallahu akbar la hawla wa la quwwata illa billahil aliyyil azim adada kulli harfin kutiba wa yuktabu abadal abidin wa daharad dairina amin. Assalamu alayka ya sayyidi ya Rasulullah. Assalamu alayka ya sayyidi ya Habiballah. Assalamu alayka ya sayyidi ya khaira khalqillah. Assalamu alayka ya imam al-anbiya wal mursalin. Assalamu alayka ya khataman nabiyyin. Assalamu alayka ya rahmatan lil alamin. Assalamu alayka ayyuhan nabiy wa rahmatullah wa barakatuh. Qala al-musannifu rahimahullahu ta'ala wa nafa'ana bihi wa bi ulumihi bid darain amin. Sabilal muhtadin, mana sambungannya? Syahdan adalah waktu asar, ya kan? Adalah bagi zuhur itu 6 waktu. Pertama waktu fadilat, yaitu awalnya. Kedua waktu jawaz, yaitu hingga tinggal qadar yang meluaskan sembahyang. Ketiga waktu hurmah, yaitu akhirnya qadar yang tiada meluaskan sembahyang, dinamai ia waktu hurmah karena haram mentakhirkan sembahyang kepadanya, tiada menjatuhkannya di dalamnya. Keempat waktu darurah, yaitu hilang mani' daripada segala mani' atau penghalang yang lagi akan datang, padahal tinggal daripada waktu qadar takbiratul ihram. 5 waktu uzur, yaitu waktu asar bagi musafir yang mengerjakan jamak takhir. Keenam waktu ikhtiar, yaitu waktu jawaz. Inilah yang tersebut di dalam Tuhfah, seperti yang di dalam Majmu' naqal daripada kebanyakan ulama. Bersalahan bagi orang yang dikatakan dia oleh qadhi daripada bahwasanya waktu fadilat pada zuhur, yaitu awalnya hingga jadilah bayang-bayang sesuatu seumpamanya, seumpama rubu'nya. Dan waktu ikhtiar padanya hingga jadilah bayang-bayang sesuatu seumpama nisfunya, separuhnya. Dan waktu jawaz hingga akhirnya. Kada paham penjelasannya. Syahdan adalah bagi zuhur itu 6 waktu. Maksudnya yang lewat dijelaskan bab
waktu zuhur itu mulai gelincir sedikit matahari sampai jadilah bayang-bayang sesuatu seumpamanya. Kalau kita ulah jam aja lah, itu zuhur umpama jam 12.16 WIB. Kemudian waktu habisnya zuhur itu jam 3:26 umpama, atau setengah 4 umpama lah, bukan pas, tapi paling putarannya kayak itu dah. Nah, maka waktu zuhur nang mulai jam 12:16 itu sampai setengah 4 secara hukum dibagi 6. Hukum melaksanakannya tuh pilihan-pilihannya itu menjadi 6. Pertama, waktu fadilat. Apa yang dimaksud waktu fadilat? Waktu fadilat itu adalah waktu yang paling utama, waktu yang paling afdol kita melaksanakan sembahyang zuhur, yaitu awalnya. Nah, pengertian awalnya ini yaitu begitu azan zuhur berkumandang, Allahu Akbar, tuntung sembahyang, lalu niumpama pian sembahyang di rumah seorangan karena kada berjamaah, lalu langsung sembahyang zuhur, itu namanya waktul fadilah. Itu ngarannya utama. Kalau kita berjamaah, begitu tuntung azan zuhur, lalu orang sembahyang qabliyah zuhur 4 rakaat, setelah itu qomat, maka lalu kita mengerjakan sembahyang zuhur, itulah waktu yang paling utama, itulah waktu yang paling afdol kita melaksanakan sembahyang. Pian dengar orang azan, Allahu Akbar, lakas wudu, aswudu, imbah tuntung baudu 4 sembahyang sunat, kedalawas orang di masjid qamat atau sudah qamat masih sembahyangan, lalu kita sembahyang Allahu Akbar. Ini ngarannya kita melaksanakan sembahyang di awal waktu, dan itu yang paling afdal. Lalu Rasulullah sallallahu alaihi wasallam pernah ditanya, Ayyul a'malil afdalu, ya Rasulullah, amalan apa nang paling bagus? Yang paling bagus nih amalannya amalan apa? Dijawab oleh Rasulullah, as-salatu li awwali waktiha. Amalan yang paling bagus itu adalah sembahyang di awal waktu. Begitu orang qamat, kita sembahyang juga. Itu nang afdol tuh. Lambat qamat jar kada apa-apa, asal orang dalam rangka sembahyang sunat ini sampai jam 12:30 hanya sembahyang setengah satu waktu kada apa-apa, masih awal waktu ngarannya. Nah, maunya nang gaya ini kita nih maunya. Artinya lamun di dalam kitab fikih kita ini disuruh sebelum azan itu sudah siap.
modelnya tuh nang gaya kita di Makkah atau di Madinah, bila belum azan sudah siap kita tuh, ada nang bersiap di gedung, ada nang sudah bersiap di dalam masjid kan kita tuh. Nah inilah nang paling afdol. Cuma imbah bulik di Makkah ya kita lantur pulang ya. Kalau lah mun di Makkah ini tepat awal waktu terus, coba nggak ada awal waktu supanan bener lawan kawan ujar kawan seberataan ke masjid, seorang di kamar lah seorangan, lalu mari supan ara aku disambati orang ayer bulik ini bohong ke Makkah aja jar sembahyangnya berjamaah kada atau awar di gedung aja begana. Nah iya angka jadi pemandiran nam. Nah iya nang rajin dah, tapi bukan karena pemandir takutan dipandir orang kada, karena memang kita hendak melakukan ibadah dan sembahyang tepat di awal waktu sesuai apa yang diperintahkan oleh agama, sesuai apa yang diperintahkan oleh Rasulullah Sallallahu Alaihi Wasallam. Kenapa yuk kita saat di sana tepat? Karena kada denang digawi. Ya kalau ada denang digawe, begitu kita boleh ke kampung ada gawian. Gawiannya ini macam-macam. Ada nang begawian di kantor. Ya kalau saat orang azan masih belum tuntung rapat jaran. Kena sembahyang zuhurnya imbah rapat. Nah, tong satu. Ada orang nang petani kepomaan itu napa jar hanyar orang azan bulik. Kenapa? Karena upahan sampai zuhur. Iya kalau hendak bulik jam 11 diberiakan orang upahan kadinya mau pang atau kita lalu menyampaikan ke zuhur. Setelah zuhur azan hanyar bulik ini kadinya langsung bang bersandar-sandar dulu, mana nang lakian ini mengope dulu, mana nang bibinian membujur-bujurakan awak dulu, macam-macam ya kalau lah. Nah lalu talawur sedikit berarti kada awal waktu. Kenapa? Karena kita berusaha gitu tak. Ada nang di toko berjualan, nah nang berjualan ini tergantung aja lagi. Kenapa? Karena ini nang maatur. Seandainya pembeli ada, beristirahat kawai dulu. Anulah, kena aja dulu lah. Ini azan, aku hendak ke masjid dulu. Aku hendak sembahyang, masih kawa. Nah ada orang nang keasyikan mau juga, hendak aku tinggalkan jar banyak banget. Namun tukar nenek. Sayangannya munnya menyebalah nukar ngalihai lagi ya kalau toh lalu melayani lawan pembeli akhirnya sampai jam 2 lewat kada terlewat. Kenapa? Alasannya tak kada awal waktu karena mengurus pembeli ya kadalah. Nah lalu mun sudah bulik kita ke rumah ke kampung ini karena gawian ada sehingga berbeda-beda. Terserah siapa nang hendak di awal. Bilainya hendak tegas berdagang tutup dahulu. Bilainya hendak tegas seorang kada upahan juga atau upahan juga aku handai minta maaf biar potong gaji. Cuma aku hendak sembahyang awal tepat awal waktu hendak berjamaah. Mulai kayak aku nalah jam 11:30 potong hakina. Ayo tuh ngarannya memperhatikan sembahyang di awal waktu sekalipun harus ada ketegasan di dalam masalah pekerjaan dan yang lain-lain. Nah adapun nina kita terlewat kada ini boleh dalam pekerjaan dalam sebuah keterangan kitab. Kalau orang masih pengajian lalu azan terus dia setelah azan itu lalu
terus pengajian, tuntung pengajian, sembahyang itu tidak menghilangkan keabdalan awal waktu, karena inya dalam keadaan zikrullah. Itu lain nang kisah kita belajaran ini lain. Ini bangjur kita kada awal waktu orang ajan sudah lain, ada bahasannya lah. Nah, ini nang kita usahakan. Hagan nambah awal waktu satu abdal. Nang kedua ada sebahagian ulama menggambarkan tentang kehidupan akhirat itu sudah tergambar di dunia. Napa yuk? Kita di akhirat itu hendak menyeberang, ada sebelum masuk surga itu menyeberang siratal mustaqim. Ihdinas siratal mustaqim. Siratal mustaqim itu jembatan, ngaran jembatan untuk menyeberang menuju surga. Nang kayak apa gambaran siratal mustaqim itu? Gambaran jembatannya bukan berarti lurus kayak itu kada. Jembatannya itu adalah benaik dulu, kemudian berdatar, kemudian berturun. Itu jembatannya. Nah, bila orang gugur neraka toh, nang kayak apa jar jembatannya? Jembatannya itu ada, kita selalu mendengar nang kayak rambut di belah 7. Kada kau di jalan nih rambut di belah 7. Ini hanya sebuah gambaran bahwa jembatan itu menanjak lurus rata kemudian turun. Apakah jembatannya itu halus? Ulun nang ada membaca dalam kitab hadis Nabi itu ahadu minas saifi. Jembatan ini lebih tajam daripada pedang. Landep anunya nih. Lamun dibalah rambut 7 nih belum ada kadada jelas ulun keterangan itu. Namun Nabi memadahkan orang menyeberang siratal mustaqim ini ada nang laju. Seapa lajunya? Bagaikan di dunia ini kayak orang naik lift. Kalian bayangkan naik lift lah. Kada suah guru jerna naik lift ini jerna di mapai ulun gambarkan. Lah, ini orang bilanya ke gedung, ke hotel-hotel tuh biasanya ada lift toh. Lift tuh, ya Allah, ulun pernah di hotel Zamzam, Green Zamzam itu tingkat 50. Yo biar bayangkan. Ketingkatan 50 tinggi banget tuh 50 tuh. Amuninya segedung ini nah umpamanya 5 meter aja tingginya kada sanggup munnya berjalan nih kada sanggup. Tapi munnya pakai lift timbul sampai satu tempat aja kada sampai seapa-apa lawas apa kami. Nah, maksudnya dalam kitab itu ada orang menyeberang siratal mustaqim ini kalbarqil khatib, bagaikan kilat menyambar bluk. Kayak kilat tuh sampai ya kayak mau dibelip itu nah laju setupatnya sampai ada orang menyeberang siratal mustaqim ini bagaikan orang berkuda laju berkuda. Ada orang menyeberang siratal mustaqim ini bagaikan orang lari, bagaikan orang berjalan, bagaikan orang berkisut, bagaikan orang nang kada kau berjalan, akhirnya gugur. Nah, oleh sebagian ulama, seseorang selamat kadanya
cepat kadanya menyeberang siratal mustaqim ini seapa cepatnya dia melaksanakan sembahyang awal waktu. Jakanya bahasa kita mun inya dasar bala lalai sembahyang, lalai aja masuk surga. Nah gitu aja toh, lalai menyeberang siratal mustaqim. Kenapa? Karena imba menyeberang siratal mustaqim ini ada haudul kausar, ada telaga. Ada telaga kausar gan minuman Nabi di situ ada nang pian baca Quran tuh kalau inna a'tainakal kausar ada kalau kausar tuh. Nah kausar itu ngaran telaga. Telaga tuh pian tahu telaga lah. Lain telaga langsa, telaga air mata tuh lain. Ya bahasa kita taganal pada sumur. Lamun kita di sini telaga tuh di Pohomaan kalau tuh telaga ada haudul kausar di luas tapi disambat telaga karena ini bebulat ganal lalu ngarannya haudul kausar. Nah haudul kausar itu telaga Nabi, telaga Rasulullah atau Allah memberi kepada Rasulullah telaga yang namanya itu telaga kausar. Banyunya itu putih bersih, lebih bersih daripada susu, rasanya manis, lebih nyaman daripada susu Indomil, lebih manis daripada madu. Nabi nunggu situ. Untuk siapa? Untuk Nabi menunggui sahabat, menunggui umat. Nah, di telaga ini banyak wadah. Wadah agan minum ya ini galas lah, jadinya bahasa kita nih cangkir agan minum. Lalu di situ kita minuman. Sekali minum ini man syariba minhu syarbatan wahidatan la yazma'u abadan. Orang telah minum telaga kausar walau sekali minum aja seumuran kada haus lagi. Seumuran kada haus lagi. Nah, Rasulullah nunggu situ tuh. Rasulullah nunggu sudah, lalu kita datangan, lalu macam-macam. Ada nang Rasulullah mengambilkan seorang, diambilkan Nabi naikam minum lakasi ada nang kada bertamu Rasulullah ada luas manusianya banyak, kada nang manusia jutaan lagi, bang sejuta kada, 100 juta kada, bermiliaran manusia. Kenapa? Karena umat Islam. Umat Islam berapa mulai zaman Rasulullah sampai kiamat berapa umat Islam kita di Indonesia ini aja berapa umat Islam? Kan berapa ratus juta, 200 juta ada umat Islam di Indonesia ini. Belum negara lain, Malaysia, Brunei dan seluruh dunia ini umat Islam miliaran juga. Anang ini aja. Apalagi umat nang sekian tahun itu. Tapi panggalasnya itu sin banyak kan. Dalam hadis Nabi diterangkan cangkir hagan minum haudul kausar itu bi'adadin nujumi pisama, sebilangan bintang di langit. Kau pian hitung bintang di langit lah. Wah kada kawai sin banyak kan. Nah saya itu pangjuan nang bilangan cangkirnya nih banyak banget. Maulah Nabi nang mengambilkan berataan kada mau. Ada nang mengambil seorang aja. Ada nang bertamuan Rasulullah, ada nang kada. Ada nang mengambil seorang aja minum. Nah imbah minum telaga kausar inilah hanya masuk ke dalam surga. Nah gitu. Namun kata para ulama
cepat lambatnya menyeberang siratal mustaqim ini tergantung kita cepat lambatkah melakukan sembahyang 5 waktu ini. Bila inya kita cepat lakas, insya Allah menyeberang siratal mustaqim itu laju jua. Bila kita belalai-lalai, kena dulu nujar ngalang-ngalang. Akhirnya ngalang-ngalang nih, nang cara bangalih, jadi ngalang-ngalang lagi nih, akhirnya cara ngalang-ngalang timbul sembahyang zuhur jam 3, timbul setengah 3, nah nih nang jadi anak kita nih, nang gawian nang ngalang-ngalang nih, aturan kita nih segera. Itu ngarannya awal waktu. Kemudian nang kedua waktu jawaz. Nah, waktu jawaz ini artinya waktu boleh. Artinya kita boleh-boleh aja nggawi pabilakah. Nah, jam berapa yuk waktu boleh ini? Hingga tinggal kadar yang meluaskan sembahyang. Ya kira-kira seperempat jam lagi lah habis zuhur. Nah tuh berarti kalau kita hitung waktu jawaz ini, anggap kalau inya waktu, anggap mulai jam 1 lah gitu. Nah anggap gitu mulai jam 1 wait sampai jam 3. Kira-kira kayak itu tuh kurang lebih. Ini umpamanya seperempat jam lagi zuhur asar lagi lah. Nah ini masih sempat dari sembahyang, masih sempat memang, tapi sudah tak jam 3. Bolehlah jawazun boleh, tapi kada afdal lagi. Mana ini jar sembahyang zuhur awal setengah jam 2 harus dijawabnya kada haram juga kalau jar ibu jar bang kada haram kan gitu, boleh aja, cuma dalam keabdalannya lalu kada masuk dalam abdal, kada utama. 2 sudah. Yang ketiga waktu hurmah, waktu haram. Waktu haram ini adalah yaitu akhirnya kadar yang tiada meluaskan sembahyang diuya waktu hurmah, karena haram mentakhirkan sembahyang kepadanya dan tiada menjatuhkan dia di dalamnya. Nang ketiga ini waktu haram. Haram ini adalah ketika kita sembahyang kada cukup waktunya, 2 rakaat sembahyang zuhur timbul azan orang. Paham ya lah. Allahu Akbar sembahyang zuhur. 1 rakaat alhamdulillah, 2 rakaat alhamdulillah, 3 rakaat pas marah, 4 rakaat azan orang asar habislah. Nah ini haram ini. Atau 2 rakaat sudah kita timbul azan haram juga. Nang penting kada tuntung ke 4 rakaat ini dalam waktu masuk waktu asar haram, walau dalam 1 rakaat aja lagi haram. Lamun hukumnya haram berarti sembahyangnya berdosa lah. Hukum mengerjakannya itu berdosa. Gugurlah kewajiban, iya kewajiban tetap gugur, tapi kita dihukumi berdosa dalam melambatkannya ini. Ulun ambil contoh lah, pegawai. Mestinya orang begawi itu masuk jam 8. Jam 8 masuk sudah. Lalu pegawai yang bagus adalah begitu jam 8 masuk ini
ngarannya disiplin waktu yang bagus. Ada nang ada bagus, tapi boleh-boleh aja kadang-kadang oleh pimpinan. Kenapa? Ini jer datang jam 9 harus ya beraneh jer. Tapi nya mendan tangan jodoh cuma terlambat kada. Banu pimpinan kada sari kada ya jauh orang lebih aja. Dah ayo. Tapi ada nang datang jam 3 atau setengah 3, maka pegawai boleh jam 3 aja, setengah jam aja pegawai manajer sari kada orang. Nah ini bahasannya apa nenek korupsi kada korupsi. Nah, ini ngarannya melalaikan pekerjaan. Begaji hai begaji, tapi kenapa yang disari ke pimpinan dah? Kenapa? Karena begawinya kada bujur. Iya nang bila sembahyang zuhur 2 rakaat, asar azan nyaman aku jur salajur. Nah iya amdo. Kadenya mau kayak itu pang seorang baulah. Orang ada aturannya nang harus kita taati, harus kita patuhi. Itu. Nah, itu 3. Nang keempat, waktu darurat, yaitu hilang mani daripada segala mani yang lagi akan datang, padahal tinggal waktu daripada waktu qadar takbiratul ihram. Maksudnya nang keempat ini adanya hilangnya mani, hati mani itu penghalang daripada penghalang, nang penghalangnya ini akan datang, lalu inya tinggal waktu kadar takbiratul ihram. Ini memang darurat. Contoh, kita nih hendak kayak sembahyang, cuma di awal waktu kada kawa, di waktu jawas kada kawa. Kenapa? Karena darurat. Contoh aja, kawalah kita ini bakal hendak seorang ini berbuat di mobil orang, contohnya mobil taksi. Mobil kada mau menyinggahkan kita nih mulai di rumah nih, mulai di jalan nih sudah zuhur nih, lambat karena jauh nih. Berharap mudahan singgah. Kenapa? Perjalanannya ini kan ke Samarinda ini kan jauh. Sekalinya menurunkan ke masjid pas parak asar gitu tah. Begitu hendak mujur ini parak asar lagi, tinggal takbirnya lagi asar itu. Nah ini kada kawai darurat ngarannya. Alah itu darurat ngarannya. Itu mun berjalan jar, mun kada berjalan bang, ayo nang kita kada berjalan sakit parut. Kawal lah sakit parut nak beranak. Ya kalau sakit parut nih hendak beranak cuma belum lagi. Aduh sakit banget, aduh pingsan nih. Begitu hendak kawa zuhur nih, pas tinggal Maninya 2-3 menit takbirannya nih asar nih umpamanya nih kada apa-apa karena ini darurat. Tadi darurat nama darurat sakit parut anak beranak, tapi sampai ini belum teranak-ranak juga lagi nah bagamat sembahyang kawa tapi tertinggal nang 1 menit aja, itu ngarannya darurat. Bolehlah boleh. Ad-daruratu tubihul mahzurat. Darurat itu membolehkan apa yang dilarang. Cakak ada darurat pak kada boleh itu toh. Kada boleh itu, cuma darurat pang ada kawa ai sakit parut. Nah, itu 4 sudah. Nang kelima waktu uzur. Oh, tadi haram kalau teleh nang keluar teleh. Nah, nang kalima waktu uzur, arti uzur ini dimaafkan, yaitu waktu asar bagi musafir yang mengerjakan jamak takhir. Silahkan.
Orang dalam keadaan musafir lalu jama takhir takhir kan berarti zuhur diandak di asar tuh gak ada apa-apa nih toh. Ayo tuh uzur ngarannya. Keuzurannya itu nampak, keuzurannya karena dijama. Keenam, waktu ikhtiar, yaitu waktu jawas. Nah, waktu jawas nang tadi teh nang jam 1 tuh ikhtiar ya jua ngarannya. Nah, inilah yang tersebut di dalam Tuhfah. Seperti yang di dalam Majmu' nakal daripada kebanyakan ulama. Kayak inilah ulama membagi-bagi waktu dalam sembahyang zuhur. Lalu selebihnya tasarah kita. Hendak di waktu afdalkah? Hendak di waktu ikhtiarkah atau waktu jawaskah? Hendak pas waktu nang haramkah atau waktu daruratkah? Tuh kita aja pas posisinya. Oh aku karena posisinya nang uzurna. Oh aku karena posisinya nang daruratna. Oh aku karena posisinya boleh-boleh aja nah. Belang tak lambat. Nah ya ini aku nanti karena haram ini jar. Nah iya nang di Quran tuh fawailul lil musallin, celaka bagi orang nang sembahyang alladzina hum an salatihim sahun, mereka nang melambat-lambatkan sembahyangnya sampai keluar waktu. Nang separuh waktu aja tuh haram, 2 rakaat di dalam 2 rakaat di luar haram, apalagi sebijian, contoh nang kita sangat mungkin tuh adalah subuh, rajin kekanakan mendengar aja sudah subuh azan, as-salatu khairum minan naum, as-salatu khairum minan naum, azan jadi azan dengar nah bini mendengar atau laki dengar aja setempat lagi bawa teh sampai berenaran aja harap jam anyar bangun, anyar bebangun jam 6:30 anyar bebangun, haram tuh haram. Lamun taguringan pangjar atau kada ingat nah ni uzur gena. Uzur sembahyang ni 2 macam gena. Ada taguringan, ada kada ingat. Taguringan tuh kayak ini nah. Pian umpamanya mulai awak keuyuhan banget, keuyuhan nih Bang. Udah datang orang zuhur dah aku gorengan dulu nah, karena biasanya bangun jam 3 nih atau jam 2 bangun goring sekalinya menggarak kadanda sampai jam 4 hanya terbangun. Itu namanya uzur. Arti uzur itu dimaafkan karena kada sengaja lah uzur ngarannya. Atau sembahyang subuh tak jam 7 atau 6:30 tapi kada tahu menahu. Artinya menahu itu kada mendengar lalu. Kenapa kauyuhan? Mukadah nah contoh aja nah kadang ngalih-ngalih pian hanyar datang umrah, datang ke rumah jam 2 atau jam 3 aku kada guring nih jar. Ya kalau lalu guring. Nang laki guring, nang bini guring. Akhirnya apa? Jam 8 hanyar bangun waduh 2. Dengarlah tadi azan, tadi mendengar lalu jar asa di Makkah ya masih jar. Asa di Makkah datang di mana? Itu namanya uzur, berdosalah kada. Kenapa? Karena kada unsur sengaja, kada disengaja.
Itu nang contoh kelapahan jelas. Kalau kelapahan tuh, nah kayak kita mau orang makalap ya, nah kita aja nah datang ziarah, kenapa belam-belambat datang ke rumah jam 2, imba jam 2 kutuk jam 3 nyerta gorengan. Keasikan nu goreng dah keuyuhan dah deh. Sekali bangun jam 7, nah ya mau aja jam 7 bangun nenek di mapa aja sembahyang subuhnya nenek. Iya kadinya di mapa lagi, hukumnya mengqadha. Hukumnya mengeluarkan waktu subuh sampai keluar. Bolehlah yuk, bukan masalah boleh kadanya. Ini masuk dalam hukum uzur, dimaafkan. Kenapa? Karena kada sengaja. Atau orang nang kada ingat sembahyang, maulah kada ingat sembahyang, mau banget. Kenapa ulun malam nih kada ingat pada belum sembahyang kada ingat. Contoh aja nang ulun pernah alami, karena biasanya kesaruan itu imbah sembahyang isya. Kenapa nih? Karena ada sesuatu, ayo nang kesaruan dulu. Kayaknya imbah kesaruan hanya sembahyang. Nah gitu. Maulid pang maulid. Kesaruan tulah kesaruan maulid boleh disaruan sampai jam 11. Karena kada ingat lagi rasa biasa sembahyang isya sudah tulak papacual baju gorengnya lagi. Begitu goreng sampai subuh. Nah, diingat-ingat ya biar kada sembahyang am tadi isya kada ingat pada kada sembahyang. Bolehlah itu uzur dimaafkan. Jelas lah. Jelas habis. Kemudian bersalahan bagi barang yang dikata akan dia oleh Qadhi Husain, walaupun ada perbedaan pendapat lawan Imam Qadhi Husain. Ujar Imam Qadhi Husain bahwasanya waktu fadilat pada zuhur itu yaitu awalnya hingga jadilah bayang-bayang sesuatu seumpama rubuh seperempat. Nah ini ujar Imam Qadhi Husain, waktu afdal itu waktunya ini kalau ini bayang-bayang nih cagat sedikit bayang zuhur, bila bayangnya nih separapat sudah, nah tuh habis awal waktu. Ya bahasa kita sejam lah jam 1 lah itu tuh. Nah itu waktu fadilah hingga jadilah bayang-bayang sesuatu seumpamanya rubuh, dan waktu ikhtiar padanya hingga jadilah bayang-bayang sesuatu seumpamanya nisfunya. Nah itu ikhtiar jawas separuh waktu sudah, separuh waktu jam berapa tuh? Jam 2:30 lewat. Nah itu ikhtiar. Nah, kemudian dan jawas pada waktu itu ikhtiar, dan pada waktu jawas hingga akhirnya imba tinggal nang separuh bayang-bayang itu sampai habis 2:30 sampai asar tadi itu waktu jawas. Tapi bila kita menggawe pas-pasan, nah itu waktunya itu makruh tuh sudah toh, karena bila inya tak keluar haram sudah habis. Kemudian kata Syekh Ibnu Hajar Al-Haytami di dalam syarah ubab yang mu'tamad, yaitu barang yang di dalam majmu', nang pas tadi, nang kuat tadi, penjelasan nang di awal tadi. Nah, habis waktu zuhur hanyar waktu asar, bermula waktu asar ila akhirih, wallahu subhanahu wa ta'ala a'lam bissawab. Silahkan ada pertanyaan di luar masalah boleh. Silahkan. Sebelah kanan
Ada nang ditakonakan silakan. Ada di muka. Mulai ini maghrib ke isya? Maghrib. Nak maghrib tolak ke masjid. Lalu mana bagusnya kalau sampai ke masjid berarti kita kawa qabliyah maghrib leh. Tahiyatul masjid. Mana bagusnya sembahyang di rumah. Oh iya. Dalam kitab fikih, kalau kita unsur basing haja masuk ke masjid di waktu yang dilarang sembahyang sunat, maka hukumnya haram juga. Contoh, orang hendak ke masjid timbah asar, kaina kujer tahiyatul masjid di bila masuk masjid itu haram itu. Kenapa? Karena imbah asar, Pak. Imbah asar itu adalah waktu yang diharamkan sembahyang sunat kecuali ada alasan-alasan yang lain. Termasuk ini kada diperbolehkan sembahyang tahiyatul masjid kalau kita memang sengaja jam itu. Lah, nah sama maghrib itu kan masih bagian asar deh. Maka kada usah dulu sembahyang tahiyatul masjid. Kenapa? Karena ini waktu yang dilarang. Terus kayak apa tahiyatul masjidnya? Karena keterangan dalam fikih orang apabila masuk ke masjid jangan duduk kecuali sembahyang dulu 2 rakaat yang disebut dengan tahiyatul masjid. Karena kita uzur maka diganti lawan tasbih. Bacalah tasbih subhanallah walhamdulillah wala ilaha illallah wallahu akbar, ingat situ boleh. Ditambahi wala haula wala quwata illa billahil aliyil azim, itu lebih baik dibaca 4 kali sebagai gantian daripada sembahyang tadi. Lebih bagus baca itu karena sembahyang kada boleh tadi. Nah, hanyar berniat i'tikaf. Nah, silakan ada lagi. Ada. Anak bahuma beta. Oh iya. Ini pertanyaan bagus, pertanyaannya sangat bagus. Kenapa? Karena ini banyak terjadi. Yang kedua, peringatan lawan kita. Selama ini kita selalu mendengar anak ketulahan lawan kuitan. Gitu kalau lah mau dibalik mau lah yuk terjadi kuitan ketulahan lawan anak mau lah. Nah, hati-hati juga mau kalau kuitannya itu berbuat zalim kepada anak. Lah, kuitan ini berbuat zalim kepada anak. Anak mulai lagi halus kada diongkosi. Zalim kada, diongkosi kada, dididik kada, dikawinakan kada, tahu ulah nang kuitan ini tahu ulah. Kenapa mahambur bibit di mana-mana? Bahaya. Ya, ini satu, ini namanya zalim kepada anak. Bahaya ini. Nah, termasuk zalim lawan anak, sebelum lu jawabnya itu dulu, adalah kuitan kada meninggalkan warisan, justru meninggalkan hutang.
nang harus ditanggung oleh anak. Kasihannya pang anak. Paham ya lah, paham kalau? Nah, kita kuitan. Anak nih keadaannya sudah hidup pas-pasan. Lalu kita nih mati berhutang, aku kena biar aja anak nang kayak apa kamu bayarin. Yang penting aku dulu nyaman dulu. Berhutang ke situ kemari, akhirnya belak mati. Datang sekong nih catatannya, nah mereka mutang lawan aku atau abahika mutang lawan aku 5 juta. Ada lawas esok datang pulang, mereka mutang lawan aku 2 juta 7 juta sudah. Datang saikong, akhirnya apa, berlima datang. Berapa jumlah hutangnya? Anggap 20 juta. Anak ini jangan hendak membayari hutang 20 itu. Inya aja hidup pas-pasan. Ujar orang kada mau ikam bila ikam tak halang kuitan ikam, maka bujur. Ayo, siapa yuk nang mau olah beban lawan anak ni, siapa yuk? Anak ini karena kasihan lawan kuitan, ya mau kada mau banting tulang nang dimapakan nah, aku hendak nyelamatkan mama atau nyelamatkan abah. Hutang 20 juta, lamun hutang ini pian biar mati syahid, mun hutang tak halang hutang kada kau masuk surga, apalagi mati biasa aja. Orang tuh mati syahid, ada hutang tak kalang dulu. Nabi aja kada mau menyembahyangkan bila orang bertinggalan hutang mati, kada ada nang membayari, kada ada penanggung jawabnya nang menjamin bahkan pacang bayar. Nabi kada pun umpat menyembahyangkan. Silahkan di Nabi wika menyembahyangkan, aku kada umpat. Ya kada, kasihan kada anak. Kayak apanya mikirakan yuk. Pusing anak nih mikirakan nih. Jangan-jangan ini nih kada karuan mau ambil pun orang kan, nipu orang gak, aku nang penting ya mama biar hutang. Coba ini hanya kawa hari-hari pas-pasan. Anak nih ya mau kada mau nangaran kuitan, orang nagih hendak menyelamatkan kuitan, tapi beban lawan anak. Akhirnya apa? Ada nongkin nya terpisah lawan bininya. Ulun gak disanggup ke ini aja, lawan menangguakan beratnya beban nang kayak ini, pian lawan ulun kayak ini sakitnya atau apa. Baik ulun berpisah ajaan. Gara-gara siapa? Gara-gara kuitan. Ini ngarannya kuitan zolim lawan anak. Makanya pian nang sebujurannya tuh, nang sebujurannya. Kita ini sebagai anak, sebagai orang tua, utama laki-laki, itu bila ini meninggal jangan merepotkan anak, jangan merepotkan bini. Nah, apa artinya? Jakanya kawa, laki ini mati, rumah sudah bertinggalan. Kemudian ada usaha nang dihasilkan untuk anak dan bini ongkosnya. Bila kada kayak itu ngalih hambian, kasihan nam nini nak, kasihan nininya. Kenapa? Hendak ujian nam bini aku kada becari, anakku 4. Hendak becari modalnya mana, kebisaanku nang apa, mau kada. Akibat laki dulu kada beriakan usaha. Makanya ini pian mohon maaf, ulun tuh maksud mendukung nini nah, ulun mohon maaf. Ada kena pian lalakian. Ini banyak tetamu. Innya jadi pegawai, kawin lawan lalakian sudah jadi pegawai, sudah begawi, lalu kawin lalakian. Lalakiannya ini merasa berduit, ikam ampih aja, aku berduit aja. Gaji ikam berapa ada? Dah. Ini berat pian bibina. Mun lawan ulun rajin, ulun kedosa hampir. Cuma baik-baik pandir. Kenapa? Karena jodoh belum tahu. Paham pian? Jodoh belum tahu.
Coba lamun dikam ampih belak ampih 2 tahun kemudian anak 2 atau 4 tahun atau 10 tahun anak 3 sarak jerainya macam-macam lah alasannya timbul napa begawi kada kawal lagi umur sudah tua ijazah apalagi mau kada. Makanya ulun rajin saran jangan ampih tapi pandirakan bujur-bujur. Bila inya harus ampih jua. Apa yuk? Olahkan akta rumah. Tu rumah itu hagen ulun. Olahkan hagen peninggalan. Nang baduhulu. Paham bian lah. Ini rumah ikam na ayo keturakan kam rumah. Ini belang sarak kada pejo rumah dapat sudah anunya dapat sudah gegantian begawi tadi. Kenapa nang kuitan pun sakit hati bian aku jur menyekolahkan banyak banget ongkos. Inya menyuruh lakinya ibu ucap kada kawa ikam wajib taat lawan laki kada kuitan lagi ujian nang kuitan aku mau ongkosi ya kada nang bini ini saraba ngalih karena sudah didokren wajib taat lawan laki ampih jadi pegawai nang kuitan sakit hati begitu 3 tahun cerai apa ikam nak kuitan ini nangaran anak kayu pulang nahan. Paham biarlah. Nah, hati-hati bila inya mun anak kita sudah begawi pandir aja bujur-bujur. Bujurai wajib taat lawan laki. Tapi ini bolehkah lak bini bercari mun diizinakan laki boleh aja. Siti Hadijah bini Rasulullah kalau nah kenapa lain bian itu tadi makanya laki-laki ini harus meninggalkan memberikan kepada istri rumah nang layak kemudian bilanya mati inya ada penghasilan ibaratnya tuh kayak ini nah biar ditinggalkan toko ka di 3 buah mau kebanyakan jar nah baju kayak itu supaya anak bini ini kada ujuk-ujuk itu atau bila kada ngalih tinggali akan kabun gatah 5 hektar jadinya kan di rumah aja mau urus anak kena ada penghasilan orang mano ya lumayan kalau orang manorehakan sehektar sejuta 5 juta alhamdulillah kawainya ongkos hidup. Ini di apa laki-laki ikam bila aku mati jangan kawin ke lain lah ikam ngadu masuk surga kada aku kayak apa inya meninggali napa-napa kadada jawab ya aku jujur kayak apa menghidupi anak kayak apa menghidupi seorang kayak apa diri anum ada nang hendak jenang laki kada kawa ayo pang 5 papian kawin aja sudah biar kawin aja nampak apalagi Nabi memadahkan aja jua laki-laki bini-bini itu bila banyak bisi laki mati tasarahinya hendak 4 nama kagena di akhirat ujian Nabi tasarahinya memilih mana yang paling bagus makanya kawin aja maksud ulun nih lalaki ini kak di mapa berpikir jakanya kayak itu nah ikam nila bila aku mati nih rumah nih Nene kabun nah ini agan nang belanja ini agan makanan bawaan ada 10 borongan agan makan cukup ya kalau setahun 10 cukup lah cukup lah nah cukup agan ongkosnya di nana kabun gatah 5 hektar ikam jangan kawin lah ada apa kalau nah ada aja
rumah ada, pemakan ada, penghasilan ada, ayo menangat. Mun ini bisa menangat. Lah, nang itu tadi, cari aja, bayari akan kuitan utang kuitan tadi kesian kuitan, cuma kuitan ini bener ya kepurunan gitu. Nah, habis, silahkan lagi ada pertanyaan. Ada. Al-Fatihah. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahi rabbil alamin arrahmanir rahim maliki yaumiddin. Iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in ihdinas siratal mustaqim. Siratal ladzina an'amta 'alaihim ghairil maghdubi 'alaihim waladdallin. Bismillahirrahmanirrahim. Rabbil alamin. Allahumma shalli 'ala sayyidina Muhammad wa 'ala ali sayyidina Muhammad. Allahumma anfa'na bima 'allamtana wa 'allimna ma yanfa'una wa zidna 'ilma. Alhamdulillah ala kulli hal. Na'udzu billahi min hadi nas'aluka al-'afwa wal 'afiyata wal 'afata ad-daima fid din wad dunya wal akhirah. Sallallahu 'ala sayyidina Muhammadin wa 'ala alihi wa sahbihi wa sallam. Alhamdulillah. Qabbalallahu minkum.